Bonjour, bienvenue dans une nouvelle vidéo de Extra Game. Le contenu de cette vidéo contient un ancien format nommé 4.3 qui cause la déformation de l'image. C'est pour cela que nous avons créé des bandes noires à gauche et à droite de l'image. Merci et bon tutoriel. Salut, c'est Thibaut de Extra Game. Aujourd'hui, je vais vous montrer quelque chose qu'on peut faire avec les codes dans GTA San Andreas. J'ai un GTA craqué, mais on s'en fout. J'ai à côté de moi une liste de codes complète et je suis avec Tommy qui préfère s'appeler le Geek 981 qui m'aidera quand je ferai des fautes comme celle-ci. Ouais. Ça charge. Alors dans mon GTA, je suis tout au début, je viens de terminer plutôt ma première mission. Il y a des trucs pas mal dans les codes, par exemple le tank. Celui-là est un des meilleurs quand même. Donc voilà. Ça marche, c'est bien. C'est très chouette, on peut tout faire flamber avec. Après ça, alors, il y a le jetpack que j'aime bien aussi. Oh, je suis recherché par le code. Oh putain. Voilà. Après, il y a 3 séries de codes pour les armes. Là, maintenant j'ai blindé d'armes. Bon, ici, il y a aussi la munition à l'infini. Voilà, quand vous voyez que je tire, on perd pas de munitions. Merde, je vais rechercher. Il y a aussi un code. Ah oui, c'est un super bonus. Il donne une armure, plus 25 000 dollars, plus 100% de vie. Il y a beaucoup de codes. On va les mettre sur notre site web dès qu'on en aura un. Je crois que le Geek 980 joue à GTA San Andreas aussi. Ouais. Et il y a aussi un code pour être jamais recherché. J'ai pas envie de le mettre ici, mais il existe. Il y a les voitures de course aussi. Il y a les limousines. Il y a tous les trucs pour avoir les muscles à 100%, pour être 100% maigre, pour avoir tout à 100%. Et bon, voilà ce qui est très chouette. Alors, on va mettre la liste donc des codes sur internet, sur notre site dès qu'on en aura. Le lien sera donc sûrement dans la description. Alors, pour utiliser les codes, on les tape dans le vide en jouant. Par exemple, le code pour le jetpack, c'est YECGAA. On le tape en jouant. Ça peut déplacer le joueur ou le faire tirer ou n'importe quoi. Mais après, par exemple, le jetpack automatiquement apparaît. Donc, vous allez bientôt sur notre site, dès qu'il existe. Donc, le lien sera dans la description. On aura une liste complète avec les codes qu'il faudra donc taper dans le vide en jouant. Voilà, c'est d'ailleurs notre premier tutoriel. Toute l'équipe de Extra Game vous souhaite une bonne journée. Et surtout, n'oubliez pas de vous abonner.
dangerous. Fucking dick. Ze strachu się mnie podbił na ciele. Patrzeć jak jesteśmy oszukiwani, jak umierają nasi przyjaciele. My skierowany przyrząd skorumpowany, by nasze ego przerastało nas. Sądziły nami tylko many. Powiem to sobie i wam jeszcze raz. Stanowcze nie, 3 razy nie. Może w końcu nas oświeci pośród gęstej zamieci, gdzie nie mają co jeść dzieci. Nie tylko w Afryce, ale na całym świecie mam. Wiesz jak cię wydostać trudno spod bram piekła. Uwaga łacia, na naszych oczach z rąk człowieka giną nasi bracia i nasze piękne siostry. Choć żeby może świat nie jest prosty, i tak spalamy za sobą mosty, bez kary i bez chłosty. Ludzie giną, umierają, ale nie wyrastają jak wodorosty. Zabójcy, pedofile w piekle usmażą się jak tosty. I tak jak cała reszta opętanych całkowicie przez zło, to coś ty nie ominie ich komposzty. Jednym z tych sprawiedliwych, a wielu nas jest. Mamy rzeczowo, może nie pasję, ale na pewno pasję. Nie chcemy bólu, cierpienia i łez. My poradzimy sobie bez tego, na pewno o tym wiesz. Nie chcemy bólu, cierpienia i łez. My poradzimy sobie bez tego, na pewno o tym wiesz. Na pewno wiecie dobrze, jedna miłość. Czy chcecie, aby nienawiść była z nami? Ze strachu się mnie podbił na ciele. Patrzeć jak jesteśmy oszukiwani, jak umierają nasi przyjaciele. My skierowany przyrząd skorumpowany, by nasze ego przerastało nas. Rządziły nami tylko many. Powiem to sobie i wam jeszcze raz. Otacza zdrowe umysły biednych was. Gęsta mgła przed oczami zatruwa jak gaz, a my podatni na to ulegamy tym pokusom brat. Cały czas pada na nas zła gra, więc bądźmy ponadni. Uwolnimy, wydostańmy się przeklętej matni. Nasza magia nie do tego ciebie ponagli. Otwórz swe serce i miłość dopadnij. Man, my ją dajemy wam. Man, my ją dajemy wam. Czy chcecie, aby nienawiść była z nami? Ze strachu zimny podbił na ciele. Patrzeć jak jesteśmy oszukiwani, jak umierają nasi przyjaciele. Być kierowany przyrząd skorumpowany, by nasze ego przerastało nas. Rządziły nami tylko many. Powiem to sobie i wam jeszcze raz. Stanowcze nie, oj stanowcze nie.
siebie. Czemu przelewamy tyle krwi? Skarbamy do wyboru wiele innych opcji, pozytywnych emocji. Magia dzwonu się wzmocni. Przestań być królem własnego, ja zdejmij mi koronę. Nie pozwól, by ta zła zastąpiła twą dobrą stronę. Strażnicy Pana, strażnicy miłości. Padamy na kolana, by od zła ochronić ludzi. By od zła ochronić ludzi. Czy chcecie, aby nienawiść była z nami? Czy strachu zimny podbił na ciele? Patrzeć, jak jesteśmy oszukiwani, jak umierają nasi przyjaciele. Więc kierowany przesząd skorumpowani, naszego przerastało raz. Rządziły nami tylko money. Powiem to sobie i wam jeszcze raz.